Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh bacha khan laga minor PAN card tu hoile kina apply kuribo, aro etu tu hoile apply kuribole paribo na nai, etu la opor te. Aro etu tu hoile under 18 years, chutu bacha khan tu hoile etia account tu nai, etu karne account tu hoile, bank account tu hoile PAN card thakishe koile he khulibole ekta rasta pai thake. Etu karne PAN card tu hoile kina banabo etu bank account khulibole, aro etu tu hoile under 18 years tu kina type te kuribole ase, aro document tu ki ki lage etu la opor te bi koi dibo. Aro etu tu hoile kina apply kuribole laga ase, aro etu apply kurise koile tu important ase na nai, etu karne apni khan ke etu khobor loi ani di ase. Etu karne kunba baba ma khan tu hoile toh bacha khan laga account khulibo mon ase scholarship karne, nohoile takhan laga saving khan rakhibo karne etu account khulibo mon jai. To PAN card thakishe koile etu tu account tu khulibole laga ase. Kile koile Aadhaar card thakile bi etia toh PAN card lagi ase. Kile e-KYC aro ki ki khan karne important hoi jai. Etu karne PAN card tu kina banabo etu la opor te hota baji kuri thaka karne bana la ase. Etu tu hoile toh PAN card tu kina banabole ase under 18 years, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai na ase. Etu karne eki logot sabo. Yate ama khan dikhibo pari ase ki, a minor PAN card is permanent account number issued by the India Income Tax Department to individual under 18 years of age. Mane under 18 years of age etu khan ke tu hoile minor PAN card kobo, aro 18 years par hoi ja khan, 18 years opor khan tu hoile toh major hobo. Etu nishina minor PAN card tu hoile under 18 years. Eneka laga tu hoile permanent account number koi, PAN, etu short form de PAN card. Etu tu hoile Department of Income Tax etu para issue kura laga ase. Etu bi minor laga hoile bi etu bi life karne cholabo. 18 years under te bi etu tu paribo koi ase. Etu tu apply tu kina kuribo koile tu baba ma khan laga, a parents or legal guardian, etu khan laga necessary document etu tu lagi koi ase. Aro tate form te sob tu ki ase koile, document, baba ma laga document laga under te etu banabo paribo, ena koi ase. Mane support document lagibo. Ena kurina etu minor bacha laga tu hoile PAN card tu banabo pare koina ama khan yate dikhibo pari ase. Aro next te sabo, yate tu hoile tu koa nishina ki details tu ki ase koile tu, etu bacha khan la tu tate limit tu nai. Mane 1 saal para 18 tak te tu minor hoi jai. Etu khan laga sob laga banabo pare. Hoile bi tate ki ase koile tu, etu bana tu hoile tu requirement bi ki ase, aro etu application tu kina apply kuribo, etu khan sob tu yate dikhina ase. Bacha khan la purpose tu ki ase koile tu, specially bank account khula time te bishi important hoi jai bacha khan laga. Kile koile ajikali tu without PAN card tu eku bi kuribo napara hoi jai. Etu karne bank account khan khulibole nohoile alag te kam ola time te etu tu PAN card tu lagi jai. Koa nishina scholarship khan apply kura time te bank account tu lage. Tate tu hoile without bank account tu kuribo napare, eneka khan hoi jai. Aro tate tu PAN card thakishe koile etu account khulibo ulai, eneka khan te problem hoi thake. Etu karne etu tu important ase, PAN card bana tu minor bacha khan ke koina yate dikhibo pari ase. Aro tate validity, mane PAN number tu hoile etu validate ase na nai koi. Mane aji PAN number tu paise, 10 digit thakibo. Etu tu hoile lifetime karne hobo. Hoile bi tate correction etu hi kuribole ase, major pongjise koile, mane update kuribole ase. Etu karne 1 to 18 te pa PAN number alag aro next te bana alag, etu nohoi. PAN tu ekbar banaise koile etu hi number hobo. Hoile bi next te update kuribo lage, nohoile tate correction khan kuribo lage. To PAN number tu same hi thakibo, aro etu validate ase koina ama khan yate dikhibo pari ase. Aro appearance tu ki ase koile tate minor PAN card laga tu hoile photo aro signature napabo. Photo tu hoile minor hoa para tate photo dibo naparibo, aro signature bi dibo naparibo. To signature tu baba laga hobo, mane parents khan laga hobo, parents guardian laga hobo signature, aro photo bi eneka hobo. To photo tu bacha laga tu minor khan laga tu chance nai etu dibole, aro signature bi chance nai koi ase. Hoile bi etu tu hoile tu baba khan laga document aro signature photo khan di kena bacha naam de koi kena, hoile bi naam tu bacha laga thakibo PAN card te, ena kurina banabole ase. Aro tate tu hoile update require koi ase. To 18 years piche te tu etu tu hoile update kuribo paribo. Koa nishina change and correction, change aro correction kuribo paribo koi ase. Etu karne PAN number tu same hi thakibo, hoile bi tate ki correction kuribole ase, nohoile ki kuribole ase koile tu photo change kuribo, aro signature etu change kuribo. Etu karne change aro correction bi paribole laga toh ama khan dikhibo pari ase. Aro maino PAN card bi banabole chance ase koina etu bi koi di ase. Aro tate ki details tu ki ase apni khan ke dikhai di ase. Aro bhal para apni khan screen te sai lobi. Aro next te sabo. Yate toh hoile toh required documents koi ase. Maino proof of age. Mane etu tu maino bacha laga proof tu ki ase koile date of birth certificate tu lagibo koi ase. Aro Aadhaar card, Aadhaar card lage aro birth certificate, etu duita tu important ase. Aro next te parents guardian proof of identity, mane pa ma laga bi athai hobo etu proof identity karne. Aro passport, photo ID and driving license, anyone ki laga hoile bi proof of identity tu lagibo koina ama khan yate dikhibo pari ase. Aro next te parents guardian proof of address, mane address laga bi tate Aadhaar card te address already pabo. Aro tate sob tu likhina ase, bank statement etu khan bi dikena ase. Hoile bi Aadhaar card te sob tu address pai jabo, proof of address, eneka khan parents guardian laga lagibo koi ase. Etu tu hoile required documents koina etu apply kora time te eman lagibo koina ama khan dikhibo pari ase. Etu karne apni khan required documents tu ki ase yate screen te bhal para sai lobi koi kena etu bi koi di ase. Aro yate tu hoile how to apply for a maino PAN card. Mane maino PAN card karne kine apply kuribole ase, etu tu next video te loi ani dibo. Hoile bi apni khan ke application laga kineka kuribole la ase apni khan ke koi dibo. NSDL official website te NSDL laga PAN card bi banabo pare, Nao Protein koina ase. Aro UTIITSL koina ase, etu portal te bi banabo pare. Etu tu hoile form number 49A, 49A ase, etu form number tate Indian citizen tu banabo pare koina ama khan yate dikhibo pari ase. Etu tu hoile tu duita kisim te ama khan dikhibo pari ase, NSDL aro UTI koina. Etu kuntu hoile bi banabo pare, hoile bi tate 18 years laga under te tu hoile photo nalagibo, signature nalagibo, aro pa ma laga support document para banabo pare koina etu bi koi di ase. Aji apni khan ke etu video bana tu hoile tu pa ma khan kunba para tu hoile bacha khan laga account khulibo koile PAN card lagi koi ase, to PAN card tu hoile maino PAN card tu ki ki required document lagibo etu banabole, aro etu banabole paribo na nai, eneka koi thake. Aro tate ki system te banabole ase ekta video banai dibi na koi thaka karne bana la ase. Etu tu hoile tu 18 years under laga maino bacha khan laga PAN card bi banabo pare, hoile bi pa ma laga support document lagibo, aro tate photo aro signature tu nalagibo bacha laga tu, khali baba laga document, proof of identity, proof of address, etu sob tu hoile pa ma laga lagibo, parents khan laga aro guardian khan laga, ena kurina maino PAN card banabo pare. Hoile bi etu photo aro signature aji napaile bi next day 18 years par hua piche te update kuribo pare, change correction bi paribo koina apni khan ke etu koi di ase. Eta tu hoile tu kina apply kuribole laga ase, etu laga process tu hoile next video te loi ani dibo. Hoile bi aji tu required document aro banabole paribo na nai, etu laga opor te apni khan ke etu short para video banai di ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Etia karne mani for more update sai thakibi, tanakate.